الضالين ولا مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية، وأصلي وأسلم على من سجد له الملك في ظهر أبيه الصوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم في سبيل النور. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نستركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل الحل والعقد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، وتزخرفت الأرضون بالمطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan anugerah daripada-Nya, kita diberikan kesempatan untuk kembali menghirup nafas di hari-hari ini, diberikan umur yang masih berada di hari ini, dan kita diberikan kesempatan untuk kembali duduk bersama di majelis ini. Dan semoga majelis kita dijadikan majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah kita bangkit daripada majelis kita ini, kita diberikan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana insya Allah majelis apa, malam Ahad yang biasanya di masjid, insya Allah pindah ke rumah, ya lah. Insya Allah tiap minggu, dan siapa yang hendak berhadir umpat, ya, berkumpulan kita, apa, dipersilahkan untuk berhadir. Kita sama-sama mengingat, saling mengingatkan, saling menasihati. Nah, jadi kita saling mengingatkan. Dan insya Allah di kesempatan ini kita karena masih berada di bulan Dzulhijjah, pada malam ini kita sedikit mengingat kembali dan mengenang sebagian sejarah daripada Al-Imam Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yang mana beliau adalah salah seorang yang luar biasa, yang patut untuk kita kenal. Maka berkatalah Sayyidi Syekh Siddiq Al-Madani rahimahullahu ta'ala, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim radhiyallahu anhu, "Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi, bermula pada ketika dibaca manaqib oleh Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya." Nah, jadi intinya beliau menulis akan sejarah daripada guru beliau, Syekh Muhammad Samman Al-Madani, dengan tujuan supaya mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana kata beliau ada sebuah hadis yang berbunyi, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmat." Itu ada di kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali menyebutkan itu dari Rasulullah. Apa ujar Imam Ghazali? Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, "Inda dzikris salihina tanzilur rahmat." Ketika disebutkan orang saleh turun rahmat. Nah, tapi kata Imam Al-Iraqi, katanya beliau, "Aku kada tetamu hadis ini. Hadis dari Rasulullah ini aku kada tetamu. Yang aku tamui ini bukan dari Nabi, tapi perkataan tabi'in, Sufyan bin Uyainah." Nah, jadi ala kulli hal, itu ada di Ihya Ulumuddin, beliau mengambil daripada Ihya itu perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian kita sudah kenal siapa itu Syekh Samman Al-Madani. Beliau adalah seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berada di Madinah, Madinahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang memiliki karamat yang luar biasa, yang memiliki kemuliaan yang luar biasa. Tapi bagaimana cara beliau mendapatkan kemuliaan tersebut? Apakah dengan guring aja, ya kalo? Apakah hanya dengan apa aja kita santai beliau jadi wali, plek jadi wali tah? Apakah kaitu? Nah, ternyata wali mana aja, di mana pun wali itu berada, pasti amaliyahnya itu rata-rata mirip. Apa? Ibadahnya cangkal, menulungi urang rancak. Nah, kada suah sangit lawan urang, sabar, itu rata-rata. Makanya patut ditulis, patut kita baca ya kalo. Kadada pang pian suah lah tadangar tah manakib wali, apa, wali adalah wali ini jar, sidin kada suah sembahyang lagi lima waktu karena sudah sampai makom yang tinggi. Kada suah kalo kita mendangar. Bahkan kadada suah jua ulama nang menulis nang kaya itu. Sejarah ulama nang ditulis seperti itu kadada. Kenapa? Karena kada mungkin sesuatu yang ditulis itu hanya yang baik. Berarti ini kada baik, kada usah ditulis. Jadi tahu aja tuh yang mana yang baik, yang mana yang kada. Maka kita mengorek kembali bagaimana tabiatnya Syekh Samad Al-Madani sehingga beliau mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang kepada orang talibul ilmi dan kepada orang alim-alim dan kepada orang yang saleh-saleh dan kepada segala orang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim dan daripada orang saleh dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Maka kita ketahui bahwasanya tabiat Syekh Samad Al-Madani, hatinya itu barasih. Makanya ciri wali itu apa? Hatinya barasih, akhlaknya baik, amalnya cangkal. Itu tuh wali itu. Tiga tuh. Hatinya barasih. Kada suah sangit lawan urang, hasut lawan urang kada suah, sombong kada jua. Habis itu pulang akhlaknya lawan orang ni baik. Apa jar, selalu berkhidmat, membantu orang lain. Kasih sayang terhadap orang lain, katuju membantu orang. Paling pertama, istilahnya munnya orang parlu, paling pertama sidin nang mancungul. Itu dia. Kemudian apa? Selain daripada hati yang bersih, akhlak yang baik, apa? Amal yang cangkal. Makanya di antara tabiatnya ketika masih kecilnya hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia apa, sangat memuliakan ibu bapanya, akhlak baik. Dan kemudian di sini beliau selalu musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat, dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Ini ciri wali. Nang itu handak malitihi wali. Nang halal aja kada mau balabihan, apalagi sawat taambil nang haram. Kenapa? Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yablughul abdu," apa jar, "darajatan minal muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's." Orang itu kada bakalan kawa sampai derajat orang muttaqin, bertakwa, kecuali meninggalakan sesuatu nang mubah, takutan laku pina tagawi nang haram. Nang kaya itu. Ujar Nabi, kada bakalan sampai jar Nabi orang itu bertakwa kecuali nang kaya ini. Kita handak istilahnya makan sembarangan, babagawi sembarangan, handak jadi wali, handak jadi orang parak lawan Allah Ta'ala, kayapa kisahnya? Ujar Nabi kada kawa. Ujar Nabi kada kawa, ya kada kawa. Lain sistem kita wahini. Ujar urang kada kawa nang kaya ini, lewat jalur belakang kawa aja tambus. Itu kita di dunia. Amun masalah agama, tu kada kawa jalur belakang. Aku ai menggawi ngini, belajar kitab ngini, kawa sampai. Ujar Rasulullah kada kawa, kada kawa. Makanya ujar Allah Ta'ala, metode liqa'a rabbih, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ujar Allah di dalam Al-Quran? "Wa man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan saliha." Barang siapa dia mengharap bertemu dengan Tuhannya, maka hendaklah, jar Allah Ta'ala, amal saleh. Amal saleh, pekerjaan yang baik, ibadah yang cangkal. Ujar Allah Ta'ala pang di dalam Al-Quran. Ini ujar Allah Ta'ala, ya kalo. Cukupkah amal saleh? Belum. Ada lagi sambungannya. "Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada," dan dia tidak menyekutukan Allah Ta'ala dalam ibadahnya. Artinya, gawian zahir baik, hatinya baik jua. Kaitu jar Allah Ta'ala handak tatamu aku. Mun handak batamu lawan Allah Ta'ala, zahirnya kada diurus, kisah-kisah batin aja nang diurus, maka itu menyalahi daripada ayat Al-Quran. Itu pang jar Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Amun jar ada urang selain pada itu, atau selain daripada nang apa ujar Nabi, ya terserah aja. Cuma ulun, misalnya kita baagama Islam, Tuhan kita Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun Tuhannya tu Allah, maumpati apa nang jar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau nabinya Rasulullah, maumpati apa ujar Rasulullah. Ujar urang lain nang kaya ini, tuliakan telinga. Ujar urang lain nang kaya ini, butaakan mata. Karena apa yang jar Allah Ta'ala dan jar Rasulullah itu pang dah nang bujurnya, nang sabujur-bujurnya tah. Maka dari itu, kada kawa handak santai lalu istilahnya tu tarabang langsung ka langit tah. Kada kawa. Ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya Rasulullah, "Ya fulan, salni." Eh fulan, jar Nabi, minta lawan aku napa ikam handak. Minta. Siapa menyuruh meminta nih? Rasulullah. Yang dipinta nih siapa? Adalah sahabat yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dekat dengan Rasulullah. Apa ujar sahabat tadi? Ngarannya parak lawan Rasulullah, napa tujuan? "Uridu murafaqataka fil jannah." Ya Rasulullah, ulun ni handak lawan pian bakumpul di surga. Nah, gitu tujuan nang bagus tuh ya kalo. Lalu apa ujar Nabi? Ujar Nabi napa? Ini nang diucapi Rasulullah ni sahabat. Bahasa kita tuh muridnya Rasulullah. Apa ujar Nabi? "A'inni ala nafsika bikasratis sujud." Tolongi aku nah, tolongi bantu aku dengan ikam banyak-banyak sujud. Sahabat parak lawan Rasulullah, handak bakumpul lawan Rasulullah di surga, disuruh Nabi maasah dahi. Ini hidup di zaman nang 1000 tahun lewat. Kisah parak lawan Rasulullah, bangun aja malandau. Ini apa? Bekisah parak banar lawan Rasulullah. Ini amun tatamu Sidina Umar dipukul sidin pakai tongkat. Ini mun tatamu sahabat ngini nah, nyamannya ikam jauh lawan Rasulullah, patuh kada, betamu kada, handak bakumpul lawan Rasulullah, kisah parak lawan Rasulullah, maasah dahi kada suah, aku nang parak disuruh Rasulullah maasah dahi, tawak sidin pakai sandal. Mun tatamu, haratnya bapandir jar sidin, aku pang belapah-lapah, ikam pang benyaman-nyaman, nyamannya pang hidup. Gitulah. Aneh kita nih. Makanya sahabat itu bingung. Kada usah melihat kita, melihat tabi'in aja bingung. Di zaman tabi'in tuh bingung para sahabat. Ini jar buhan sahabat, kenapa tabi'in ini kalakuan mau, kalau kami di zaman Rasulullah, ini dosa besar. Buhannya menganggap enteng. Nah, itu dah kita. Mudahan kita selamat ya kalau berataan. Maka tadi tabiatnya Syekh Saman Al-Madani, hati sidin penuh kasih sayang. Kemudian katuju membantu orang, berkhidmat. Nah, ini kita ya mun kada kawa semampunya aja ya, kalau kada kawa membantu lawan tenaga pakai duit, duit pina pamalar, doaakan barang, mudahan lancar urusan urang. Kemudian apa? Sidin mulai dari masa kecilnya ibadat cangkal, dijulungi bantal keluh kesah, julungi bantal kada keluh kesah. Nah, munnya kemudian sidin batahajud, ratib sahur sampai azan subuh, kemudian beliau salat subuh berjamaah, bawirid pulang sampai isyraq. Nah, inilah amalannya orang saleh. Dan itu kita lihat, amaliyahnya orang-orang di Tarim itu nang kaitu. Mereka itu di Tarim, di Tarim itu bangun jam 2 malam. Standarnya orang bangun jam 2 malam, tulak ke mana? Tulak ke masjid namanya Masjid Segaf. Itu ada di Tarim, Masjid Segaf. Ada yang ceramah di belakang ya. Julungi mikrofon aja. Jadi ada namanya di Tarim Masjid Segaf. Masjid Segaf itu biasanya orang-orang nang hafal Quran itu tadarusan. Itu orangnya tuh orang tukang toko, ada nang biasa pengangguran biasa, itu hafal-hafal Quran. Nang biasa bedom, kita melihat sore bedom ja buhan sidin tuh. Malam-malam betahajud jam 2 malam bangun hafal Quran. Nah, tadarusan. Lain ya kalau orang, orang lain. Ya. Kita handak kaya sidin jua turuti ai, hafali Quran. Nah, ya kalau hafali Quran, belajar bujur-bujur, habis itu kaya bubuhan sidin. Jadi bangun jam 2 malam betahajud di Masjid Segaf. Lalu kemudian apa? Setelah bangun di Masjid Segaf itu tadarusan Quran, hafalan Al-Quran. Hafal pakai hafalan. Jadi hizib atau tadarusnya kan kita bequran, sana kada pakai hafalan. Sembahyang subuh, setelah sholat subuh itu apa biasanya? Itu bewiritan. Bewirid itu apa? Ada yang bewirid sampai isyraq, ada yang belajaran habis itu. Jadi di Tarim itu sekolahan tuh nah, sekotaan tuh kaya sekolahan. Jam sekian pian tulak ke masjid ini belajaran kitab ini. Jam sekian kitab ini. Di masjid ini jam ini sampai zuhur. Kada nang sekolahan kita nang Al Azhar, kada, kampung. Kampung tuh di mana-mana ada orang belajaran. Sampai kapan? Sampai malam. Malam pun iya jua. Nah, itu luar biasanya. Gitu adatnya amal orang situ. Makanya kita lihat guru kita, guru mulia Sayyidil Habib, nang kaya Syekh Saman ya apa? Bangun tengah malam sidin ke Darul Mustafa, bawirid. Habis bawirid sidin kena bawirid subuh setumat, sidin mengajar pagi itu kitab namanya Muwatta, karangannya Imam Malik. Itu Muwatta itu hadis, cuma ke bab fikih. Sidin pagi itu biasanya ngajar fikih, ngajar fikih empat madhab. Itu biasanya Habib Umar. Sidin ngajar fikih dua kali, pagi lawan malam, tiap hari. Makanannya orang Tarim tu fikih makanannya. Sehingga orang Sudan mengucapkan, kalonya orang Tarim ni nah, di Sudan inya fikihnya nang kini kami ulahakan patung, bahasa kasarnya tu nah. Saking alimnya dalam ilmu fikih. Makanya ilmu fikih yang paling terkenal itu dari kota Tarim, Al-Ghanna, yang bergelar kota Seribu Wali. Sehingga guru kita Al-Habib Hasan Ba'bud, beliau tu aneh. Jar sidin, aku, jar sidin, mulai bahari mendangar kota Seribu Wali, Hadramaut. Sakali tulak ka sana, jar sidin, napa fikih nang dikulai? Kukira, jar sidin, nang napakah kan nah, ilmu batin tarus. Sakalinya, jar sidin, pagi fikih, malam fikih. Pokoknya 24 jam bilang fikih kulaian. Pabila kita belajar ilmu-ilmu tasawuf, kita belajar sore setelah sholat asar. Itu namanya Rauhah. Itu kitab-kitab tasawuf. Kita baca kitab Ihya Ulumuddin, baca kitab namanya Tauhidul A'zam. Tauhidul A'zam itu kisah-kisah alam malakut, jabarut, bahamut, nasut. Itu kitab Tauhidul A'zam. Kita baca Anwarul Qudusiyah, itu sore setelah asar. Soalnya fikih itu anti setelah asar tuh kada bagus baca kitab fikih. Melemahkan otak jar. Fikih atau nahu. Nah, itu biasanya. Jadi gitu amalan orang. Habib Umar setelah sidin belajar kitab Muwatta, melajari orang itu, sidin sembahyang isyraq atau duha. Berapa? Empat rakaat. Empat rakaatnya tuh kadang-kadang bisa sampai 2 jam. Penghafal Quran sidin maulangi hafalan. 2 jam. Empat rakaat aja. Jadi kita mahadangi itu dari belajaran, makan pagi, habis makan sidin masih sembahyang jua. Kita tuntung makan sudah. Sidin masih sembahyang. Tuntung sembahyang, akhirnya ada orang datangi sidin, ada hajat, "Bib, ulun bisi hutang banyak telilit." "Iya kah?" jar sidin. Datangi si anu, anu khadam sidin. Oh iya. Ada, "Bib, ulun nih ada kawinan, ulun ada ini." Jadi ingat kita zaman Rasulullah tuh kayapa. Jadi orang tuh hajat tuh nah, ulama tuh gitu. Solehin tuh gitu. Mengabulkan hajat orang. Pernah kawan ulun tukang membukakan kunci Habib itu, waktu Habib keluar, datang orang. Datang, "Bib." "Napa?" jar Habib. "Ulun, Bib ai, kontrakan 3 bulan nah belum bayar," jar. Gitu ja. Betamu lawan Habib. Kita di sini, ya kalo, bilang takutan banar. Orang sana napa aja. Nah, itulah solehin, rahmat lawan orang. Rahmat, kasih sayang, dibantu orang. Ada yang ini dibantu sidin. Makanya Habib itu membangun, ada membangun apa lo bahasa kitanya, nang sagan menolongi orang tuh nah. Ada namanya Muassasah Ra'fah, kalau bahasa anunya muassasah. Jadi di situ orang nang kada mampu dilacak, dibangunakan. Ada nang orang sugih dikumpulakan hartanya, ada yang kada mampu untuk ini dijulung ke sini, dibantu. Ada bakiru tiap hari, tiap pagi keluar amplop. Nah, sagan orang. Beliau membikin itu. Itu untuk rahmat lil alamin. Untuk ibadah cangkal, rahmat lawan orang itu ada. Begitulah habaib-habaib di Tarim. Bukan hanya Habib Umar, Habib Ali Masyhur, Habib Salim Asy-Syatiri. Akhlak mereka tuh kada balain, sama, pemurah, tidak pemarah, nyaman baparak lawan sidin. Kita takutan, tapi mun sudah baparak tuh kaya nyaman. Sidin tuh bisa gitu nah, anu lawan kita. Itu luar bisanya para salihin. Bisa begaya pulang sidin. Habib Salim bisa begaya. Nah, itu Habib pernah didatangi orang. Jar orang, "Bib, bagaina surah. Bib, kami handak surah." Surah tuh kan foto. Surah tuh foto. "Oh," jar Habib, "handak surah kah ikam? Nahnu bagainal hagigah." Nya ada surah, ada hakikah. Surah tuh artinya rupa, hakikah tuh dalam. Tapi surah tuh bisa jua artinya foto. "Ikam handak rupa kah?" jar Habib. "Kami handak hakikat. Hakikat ikam," nah, jar. Jadi digayai sidin. Ada orang Banjar bawa rida. "Bib," jar, menjulung rida gini jar nah, rida. Tak. Habis itu napa? Inya ni handak minta pakaiakan lawan Habib rida, menjulung tadi. Sekalinya napa? Sekalinya rida inya diambil Habib, rida sidin, sidin paculakan. Tak, dipakaiakan Habib rida Habib tadi. Rida inya dipakai Habib. Himung banarnya orang Banjar. Ada jua yang hanyar-hanyar semalam orang Banjar minta jubah lawan Habib. Orang Banjar, kita ya Allah. Kada apa-apa, bagus ja pang inya, cuma kita dihapaki kakawanan. Bah, Banjar jar wani bepadah minta jubah. Pas ceramah, disuruh ceramah di maulid, kalinya bepadah, "Ulun," jar, "tiap malam tuh berdoa," jar. "Napa doanya?" "Mudahan ulun dapat jubah Habib," jar. Cuma ceramah di maulid. Akhirnya dipanggil Habib, dibari jubah. Akhlak luar biasa. Itu pula para salihin nih, ya Allah. Syekh Samannya kah? Kita kawa melihat Syekh Saman dari orang-orang yang hidup. Kiapa tawadhu'nya Guru Zuhdi, ya Allah, guru-guru kita nang ada nih, kayapa beliau. Itulah mereka. Lalu kita sedikit wasiatnya lah. Mungkin sedikit banget terakhir. Wasiat Syekh Salman Al-Madani, apa wasiat beliau? Dan lagi wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu segala muridku sembahyang lima waktu berjamaah. Nah, wasiat Syekh Salman. Mudahan kawa maamalakan kita. Di Syekh Salman, sembahyang lima waktu berjamaah dijaga. Amun sidin tetamu kita mungkin ya tadi bisa ya dipidah sidin. Sembahyang lima waktu lah dijaga sidin. Ampih berjamaah. Apa nang balangkambingan sebagian. Jadi jar Syekh Salman sembahyang lima waktu berjamaah. Kada kawa lima waktu, sewaktu barang. Kada kawa di masigit, di rumah lawan bini. Nah, maka Guru Salman Mulia, sidin itu pabilanya kada kawa berjamaah sembahyang cari urang. Wani memberi duit supaya napa? Supaya berjamaah sembahyang. Itu rahasianya berjamaah ni napa? Amun kita sembahyang sorongan, itu pahalanya tu nah saapa kita hadir hati. Kan sembahyang tu malapasakan dosa nang wajib nih kita gawi. Kita menggawi sembahyang, dosa telapas. Api neraka bahasanya padam. Tapi bepahala kadanya tergantung. Amun khusyuk, amun hadir hati, saapa hadir hati dalam kita sembahyang, saitu jua pahalanya. Kecuali orang nang salat berjamaah. Amunnya berjamaah diitihi, imamnya kada khusyuk, itihi makmumnya. Makmumnya kada khusyuk, ada kah nang khusyuk di antara sembahyang tadi? Oh, ini di awal, ini di akhir digabungakan. Kada ada nang khusyuknya, lihat jamaahnya. Maka diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jar Syekh Salman jaga salat lima waktu berjamaah. Di rumah kah, lawan bini kah, lawan anak kah? Bebinian lawan anak bebinian bisa ja. Ya. Cuma ya tadi paling kada lima waktu sembahyang nang wajib barang dulu dijaga ya lo. Wasiat sidin ni amun ngalih tu. Tapi mudahan ni kawa. Dan sembahyang Jumat jar sidin. Jangan sampai tertinggal sembahyang Jumat. Nah, ini wasiat Syekh Salman Al-Madani. Karena apa? Barang siapa meninggalakan Jumat tiga kali berturut-turut basingaja, apa ujar Nabi? Taba'allahu ala qalbih. Allah Ta'ala stempel hatinya, tok hatinya, ditutup. Itu bahayanya sembahyang Jumat kadada uzur tiga kali. Nah, ini jangan sampai. Jadi wasiat beliau sembahyang lima waktu berjamaah, amalakan. Sidin nang bawasiat kada mungkin pang sidin kada manggawi ya kalo. Pasti sidin kayaknya dulu manggawi. Nah, jadi dijaga dan banyak berzikir jar sidin. Wasiat Syekh Salman Al-Madani radhiyallahu anhu wa arda. Mudahan kita kawa maamalakan barataan wasiat sidin. Kada kawa barataan, sebahagian barang. Ini dibaca ni dua buting ja hanyar ya kalo wasiat sidin. Jumat insya Allah terjaga ja barataan. Insya Allah kawa maamalakan kita wasiat sidin salat Jumat. Nah, palingan salat sidin wasiat beliau tentang salat berjamaah, mudahan kita kawa menggawi. Kada kawa lima waktu sekalipun, dalam lima waktu itu ada satu kali kita berjamaah. Kada kawa ke masigit, di rumah barang ya kalo tah. Bagusnya lagi ke masigit berjamaah. Nah, tapi mudahan kita diberikan Allah Ta'ala taufik untuk kawa mengamalkan wasiat Syekh Salman Al-Madani, sehingga kita menjadi orang yang diperhatikan beliau, menjadi orang yang nama kita disebutkan di sisi beliau, sehingga kita mendapatkan syafaat beliau, syafaatnya para aulia dan salihin, dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kita diberikan keistiqomahan dalam taat ibadat, dan mudahan kita diberikan husnul khatimah indal maut, dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia, di surga, dan surga Firdausil A'la, ma'a syuhada wan nabiyyin was salihin, ya arhamar rahimin, ya arhamar akramin, fi khairin wa lutfin wa afiyah, ma'a kamal sa'adah fi din wa dunya wal akhirah. Dan mudahan kita istiqomah ya lo, tiap malam minggu ni mudahan istiqomah kita. Malam minggu kena belajaran kitab. Insya Allah kitab yang kita baca sedikitlah kitab Ar-Risalatul Jami'ah. Kitabnya tipis, kitabnya halus, tapi ujar guru kita Habib Ali Masyhur, ini adalah kitab yang akan dipelajari oleh Imam Mahdi ketika Imam Mahdi turun ke bumi. Turun jar. Ketika Imam Mahdi, maksudnya tumbuh, lahir, beliau tumbuh, maka kitab yang beliau baca adalah kitab ini. Kitab apa namanya? Kitab Ar-Risalatul Jami'ah. Jadi kita belajaran ya, kalau Imam Mahdi belum belajar, kita ibu dulu. Jadi kakak kelas Imam Mahdi. Lain jua pang ya, lain. Mudahan kita dikabulkan segala hajat, diampuni segala dosa, yang garing diberikan kesehatan, yang ada bisa hajat dikabulkan, dosa-dosa kita diampuni, bala dan musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat Syekh Salman Al-Madani dan berkat para aulia dan salihin dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi anfa'na bi barakatihim wa amitna fi tariqatihim. Ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum.